আমাদের এই তিপ্রা মথা, মহারাজের উদ্যোগে যেহেতু তিপ্রা মথা আছে, আমরা জানি আজকে 27 তারিখের মধ্যে আমাদের একটা সেন্ট্রালের লগে আমাদের একটা বোঝাপড়া পরামর্শ আছে। সে মহারাজ আমাদেরকে, আমাদের লোককে এইভাবেই জানানো হয়েছে। তো আমি chini bubagra samung khainai ebong bubagrani kok nangnai, ar bubagra sajak 26-27 ni bisingo kendro sorkar ekta faislani lama khai tongo. Ebong bubagra bo bini o jeta naharmung ar bo jeta Tripura rajyoni munisorokno jebabe bo twiwi, twi dului, jekhe phano o hano chini nokphang khairina bagwi bini chaitokmung bai tabuk jora tei Tripura rajyono kebo kichu paimaya wng tongkha. Bo onek borok tongo, jemon IPFT rok kwmai thama hai, rajani dol kuno din kwmaya, motha kwmaya. Abo jeswk phano bui bibranto kok saton tongmani chwng. Bo abo proof khainai. 27 tarik bisingo ekta proof khainai. Abo ani bwkhao se tongmani kok. Kok bujikha? Bo abono uansuk tongo. Chwng naio, bo khainai. Ani bwkhao sio, Maharaj jekhe phano khainai. Oboni bisingo Maharaj jodi 27 tarik bising phaikai, ekta faisla wngnai hini ani bwkhao tongmani kok. Hambai. আমাদের এই তিপ্রা মথা, মহারাজের উদ্যোগে যেহেতু তিপ্রা মথা আছে, আমরা জানি আজকে 27 তারিখের মধ্যে আমাদের একটা সেন্ট্রালের লগে আমাদের একটা বোঝাপড়া পরামর্শ আছে। সে মহারাজ আমাদেরকে, আমাদের লোককে এইভাবেই জানানো হয়েছে। তো আমি।